Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'du, qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala ta'ala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Segala puji bagi Allah yang telah mengutus Rasulnya membawa petunjuk dan membawa agama yang benar, agar Rasul menyampaikan kebenaran kepada umat di atas segala agama yang lainnya. Terjemah ayat berikut, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak mengutus engkau ya Muhammad kecuali rahmat bagi seluruh alam. Nanti kita terangkan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh adalah rasul itu bagimu contoh teladan yang baik. Al-Ahzab 21. Kemudian wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau ya Muhammad atas budi pekerti yang luhur. Surah Al-Qalam ayat 4. Syukur alhamdulillah pada malam ini sesuai dengan janji dari pengurus yang sudah menghubungi kami beberapa hari yang lalu, direncanakan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW di Masjid Jami' Setiwung ini pada malam ini. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kami bisa hadir bersama Bu Yur, Ketua Majelis Taklim Kabupaten Dharmasraya, dan juga bersama kita hadir pada malam ini Bapak Sekda Kabupaten Dharmasraya, putra daerah kita Pak Lisman, Haji Alisman, SS MSI. Kemudian tadi sudah menyampaikan sambutan Sekretaris Wali Negari, Kepala Jorong, pengurus masjid, ini mama, para pemuda, seluruh ibu-ibu, Bayi Wiri Yasin, Rilis Taklim, dan seluruh kita yang hadir pada malam ini. Kini waktu jam 8:30. Tadi jilid 1 sudah sholat maghrib, sudah kita sampaikan. Lebih kurang tadi 40 menit. Judulnya adalah penyakit-penyakit bangsa, penyakit umat yang paling berbahaya dewasa ini, kata Rasul. Bagi yang tidak hadir sempat pada sholat maghrib tadi, kita sampaikan agak 5 menit. Ada 6 macam penyakit yang perlu dihindari. Pertama namanya al-asyiru, kufur nikmat. Lupa awak pasal nikmat Allah ada dewa. Dan kedua wal bataru, sombong. Dia ada kelebihan awak merasa diri awak tinggi dari orang lain. Sombong awak. Itu penyakit itu, sakit namanya. Yang ketiga at-takasur, serakah, loba, tamak, dan mau puas dengan dunia ini. Selalu merasa kekurangan. Yang keempat watanafus fid dunia, suka bersaing dalam hidup dunia, tidak mau kalah. Padahal mengalah bukan berarti kalah, tidak mau beralah, penyakit juga itu. Nomor 5 tadi dibicarakan watabagut, benci membenci. Orang benci kawan, benci lah kayaknya. Dan siapa menyepo, dan tegur menegur, itu juga penyakit umat. Nomor 6 tadi watahasud, hasud menghasud. Kalau hasad hanya satu segi, tapi kalau hasud menghasud, orang hasad kawan, hasad kayaknya, malai memalai. Itu yang diuraikan setelah maghrib tadi. Kini setelah Isa Maulid Nabi.
waktu lebih kurang, karena sudah terpakai tadi lebih kurang 50 menit dengan nak kita hiburan dan latihan untuk pidato bagi pelajar bagus sekali. Nanti waktu wirid subuh, wirid remaja diterapkan nanti. Kalau malam ini itu buat acara maulid, tidak bisa lama wadah. Kalau sesuai Bapak Ibu sekalian, ceramah awal nanti sampai jam 9:30. Tes sepakat tu. Salamu sampai jam 9:30. Kini 8:30 lah lewat lah. Berarti dah sampai sejam dah tak? Kalau sepakat. Kalau tak sudah beko atau tak puas, boleh besok ke Masjid Muhammad Simpang Tugu Blok B. Malam besok mau di situ. Kalau seandainya ada yang tergantung kejiwa, ada yang harus diterima balik, silakan. Tapi malam besok dua ya. Malam besok dua dipulai siap ya Allah. Terserahlah. Berarti awak dulu ya, si Jamil dulu. Judulnya adalah Nabi Muhammad SAW, contoh teladan sepanjang zaman, sepanjang masa. Dasarnya tadi Al-Ahzab ayat 21. Tadi oleh anak awak tadi dah dibaca Allah ayat 5. Ulang balik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada bagi kamu Rasulullah itu contoh teladan yang baik. Nampaknya kini mencari orang yang akan diteladani, yang akan dicontoh, baik dari tingkat atas atau tingkat bawah sampai ke kampung, sampai ke rumah tangga, ada nak dicontoh yang akan diteladani. Dalam ayat ini teladan pertama Rasulullah SAW. Dia kau buat contohnya, akhlaknya baik, perangainya baik, akidahnya mantap, ibadahnya mantap, pergaulannya baik dengan orang lain. Ada nanti contoh-contohnya. Ini payah kini mencari teladan tu. Dia nak berdoa nama orangnya tu, nak teladan tu. Ada nama orangnya. Mencontoh orang tu, ingin meniru orang tu nanti. Cita juga anak ketewa. Ada anak-anak wah ingin jadi dokter, ingin jadi polisi, ingin menjadi ini. Wah tanya kayaknya ketek bu. Itu namanya teladan. Siapa yang akan diteladani? Pakailah mic. Nah, pertama sekali kita lihat adalah sebelum teladan Nabi Muhammad SAW dalam bidang akidah, dalam bidang ibadah, dalam bidang akhlak. Pertama sekali adalah bagaimana alam sebelum lahir Nabi Muhammad SAW. 3 nanti kau sebelum lahir, setelah lahir, dan hari ini. Bagaimana keadaan dunia Islam? Ulang kaji lama balik. Zaman sebelum lahir Nabi Muhammad, apa nama zamannya dulu? Zaman jahiliyah. Jahiliyah itu bahasa Arab jahala, ya jahalu, jahlan, jahilun, jahiliyah. Artinya bodoh. Zaman kacau balau. Tidak peraturan yang berlaku, hukum rimba. Siapa nak baga, siapa nak jadi, pak kecilnya. Orang lain diaturnya, merasai dibuatnya. Itu zaman jahiliyah. Apa perangai zaman jahiliyah itu antara lain? Pertama, zaman jahiliyah kebiasaannya adalah berjudi. Ngapanya? Berjudi. Inilah dah judi. Mana nama modern? Judi dulu ngenek. Alat tak banyak dah. Kini kau judi canggih. Ada nama judi online. Data tangkok kini yang membuat itu. Dan miliaran dapat adanya. Wak rumah awaknya dalam kamar awak, apa awak iduannya. Tapi lah judi itu, bisa aja berjudi itu. Jadi dulu jahiliyah lama, kini jahiliyah modern. Mana kejam tu? Kejam jahiliyah gini. Ini jahil kau terbagi dua.
Pertama jahil, inyo bodoh. Tak tahu bahasanya bodoh dah. Itu namanya jahil murakab. 2 kali entong aja tak. Dia ketua-ketua entong semua tu. Bodoh tu entong. Inyo tak tentu dah inyo dah. Tapi tak tahu lah bahasa tak tahu dah tak. Inyo bodoh, tapi tak tahu bahasanya bahasa bodoh dah. Itu 2 kali bodoh. Bodoh yang kedua, inyo tidak tahu. Tapi inyo tahu bahasa tak tahu, belajarnya. Bertanya. Orang jahiliyah kok yang tadi yang pertama tadi. Seakan-akan inyo tak tahu bahasanya bodoh. Nah paling bahaya apa? Jahiliyah yang pura-pura tidak tahu. Atau nak gini. Pura-pura tak tahu. Pura pandai, kiranya tak pandai ya. Pura bodoh, kira bodoh dah. Ada bahasa Minangnya mah. Orang cerdik balaga entong tajau induk orang bulang oleh pasal kampung kau nyo cerdik pi balaga entong tajua induk orang tapi orang entong balaga cerdik tajau induk awak dak bahasa Indonesia buat harus bahasa kampung lah tu. Orang jahiliyah tu model itu berjudi. Yang kedua minum mabuk khamar. Dalam Quran namanya khamar. Innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu rijsun min amri syaitan fajtanibuhu ayatnya. Sesungguhnya khamar itu, memabuk itu, judi itu, bertenung itu, mundi nasib itu, rijsun suatu pekerjaan yang keji min amli setan, kerja setan itu fajtanibuhu maka hindari. Apa maksudnya boh? Orang jahiliyah tu khabarnya dibuat dari niro, cara kan niro kurma tapi lu masak lah dan biar mungkin mula-mula niro awak lah ya tapi dia awetkan itu baru. Kalau dia benar namanya arak tua tradisional, buat sendiri, fermentasi sendiri itu namanya. Itu dibuat zaman jahiliyah model itu baru adanya. Dia no kat 3 malam mereka minum sama buah. Tapi jahiliyah modern bagaimana? Mabuknya banyak bedanya gini. Ada namanya morfin, heroin, ganja, tak ganja wator ganja dan tanam Aceh itu ekstasi, namo-namo ke tahu sebagian di TV di muat mah harganya mahal segala macam. Itu adalah jahiliyah zaman modern. Hati-hati awak. Orang jahiliyah kalau meninggal di zaman ini, nyo tak berso, nyo tak tahu. Nyo tak tahu bahasa judi itu haram. Tak tahu nyo bahasa minum khamar tu berso. Sehingga nyo tak diazab. Lejo lembek kau leh. Lejo lembek kau. Cuma nak depan ni. Tolong anak. Kalau tak lagi nyonya lolo. Tak mau lolo nyonya lihat. Dah lah tenang. Di zaman jahiliyah kalau seandainya buat dosa, dia tak tahu bahasa barang kau berdosa, tidak diazab Allah. Membacakan ayatnya. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Kami tidak akan mengazab sebelum rasul kami utus. Jadi orang jahiliyah dulu tu mati di zaman jahiliyah tu tak masuk berdosa seperti awak ini dah. Ilmunya lah dole. Sama juga kini kau kalau awak tahu melanggar namanya. Tapi kalau tak tahu tak melanggar. Di mana mau itu taruhnya. Baik segi hukum, segi masyarakat, di segi adat, kalau seandainya melanggar, nyolah tahu. Apalagi berulang-ulang pelanggaran. Kada orang berulang mah masuk penjara, keluar balik. Masuk penjara, keluar balik. Itu batinya tahu. Orang jahiliyah kan tidak tahu sama sekali. Itu apa cara kesimpulannya? Berarti rancak jahiliyah dulu tu jadi lah. Rancak yang dulu peruang kini itu,
Encak awak tak tahu, perlu tahu itu jadi kesimpulan. Bukan itu maksudnya. Maksudnya ialah supaya jangan ditiru perangai-perangai orang dahulu. Pelajaran kawak. Kini zaman modern. Dan tak dulu lah do kini. Ya dulu kawan kau ingin seperti zaman dulu balik. Kalau dia buat baru namanya bid'ah. Tak boleh tu. Ada tak mau pakai mic azan sembahyang bid'ah. Rasul tak pernah pakai itu. Tak boleh pakai HP dah. Itu jadi lah. Bid'ah loh. Kau banding dulu tadi kau. Nah elok adalah banding, nak buat adalah banding. Tadi judi banding tu. Kau dah lain. Nabi ni aji zaman Rasul dan sahabat dia nanya untuk. Baca ayatnya. Wa azin fil nasi bil haji ya'tuna rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajin amik. Serulah, ajaklah, panggillah orang menunaikan haji, kata Al-Quran. Inyo akan datang nanti rijalan, jalan kaki. Itu sampai itu. Apalagi wa Indonesia kan. Dulu pernah kapal lawi itu 3 bulan lah mau ya. Wa ala kulli dhamirin. Tak jalan kaki tak lah, nak untuk tapi nak kuwi dah untuknya. Dhamir itu untuk kurus, tak nak kopoknya. Bila sampai waktu pertama je ayat tadi itu sampai kini tak bisa sampai ke Mekah. Tu haram naik kapal lawi, tu haram naik pesawat. Anda betul itu. Di kalau ada orang mengecek segala bid'ah, ikut jawabannya. Apa maksudnya boh? Nan elok di zaman jahiliyah itu bisa ditiru, tapi nan buruk tadi jangan ditiru. Apa saja model itu? Apa namanya? Di segi pergaulan. Kemudian kita lanjutkan karena judulnya tadi telah disebut orang jahiliyah di zaman jahiliyah pergaulan bebas. Anak perempuan kalau lahir dibunuh, memalukan kisahnya. Aneh. Kalau zaman Nabi Musa tak balik. Kalau anak laki-laki dan lahir baru dibunuh. Itu lahir Nabi Musa. Ditangkap ada perempuan. Panjang ceritanya kan. Di zaman jahiliyah kau tak. Kalau lahir anak perempuan malunya. Dikuburkan hidup-hidup. Bagaimana jahiliyah hari kini? Lu lahir nak lalai kubur ni mah. Lu lahir lalai. Digugurkannya maaf. Dimasukkan dalam asoi. Dimasukkan dalam tong. Amma ala lari. Bapa tak tahu. Na'udzubillah min zalik. Tak ada kampung awak kan. Di TV ada yang berita tu. Banyak sekali. Apa nama tu? Jahiliyah modern lebih kejam, lebih jahat. Kau pangainya di segi akhlak itu. Ya. Lah. Lah jadi ibu ya, lah ya. Kau leonok mati jo le tu. Deko kalau kemudian kalau ada tanya mulia ya. Di segi akidah orang jahiliyah apa pangainya? Menyembah patung, berhala. Inyo membuat, inyo lah menyembah. Kan itu. Kadang-kadang batu dibuatnya. Kadang kayu dibuatnya. Ada yang paling tidak masuk akal. Patung dibuatnya dari kue. Itu anak-anak telah boleh. Lama kak boleh. Nya anak-anaknya lah dia yang lagi je. Cuma awak apa tu? Dia dah maas tu. Dia dah maas tu. Oh deh tu. Ayah dia tu bayar dia tu. Ya soromik le kadang ya cuma difokuskan saja awak kau ini. Di segi akidah orang jahiliyah tu tak menyembah Tuhan. Mereka sembahnya berhala, batu, malah dibuatnya kue. Sudah dibuat kue tinggi-tinggi,
Lapaunya mereka dimakan Tuhannya, ambil tangannya, ambil kakinya, tapi kue alangkah bodohnya zaman jahiliyah tu. Belum turun ayat kalau wahad kata kau amat Allah Maha Esa sebelum Muhammad lahir kau, itu perangainya. Namanya Syria, maksudnya nama Tuhannya Lata, Uzza, Manata, itu nama Tuhannya. Mana mau Tuhannya? Inyo bagi nama, inyo lah membuat. Kalau zaman jahiliyah ini wajah lihat betul. Tuhannya tak kayak itu lah. Karena Tuhan kayak lah. Kapiti, kaduit, leba piti, leba honor, leba gaji. Apalagi pilkada ketibo kau, pemilu ketibo. Dicibonya di Tio itu. Mau enak lo deh. Bermacam-macam perangai di zaman jahiliyah, antara lain seperti tadi, akidahnya tak lurus, ibadahnya tidak sesuai dengan ayat, bukan iya kena berdua iya kena saya. Engkau kami menyembah ya Allah, engkau kami minta tolong. Nyodak lah, minta kena tadi itu. Kabar Allah tadi mintanya. Melambai anak lah tenang tak. Kemudian penyakit zaman jahiliyah selain dari yang tadi, daripada yang tadi, akidah, ibadah, akhlakul karimah. Itu ayat tadi. Tambah juga hadis Nabi. Innama bu'istu diutamima makarimal akhlak. Aku diutus untuk memperbaiki budi pekerti yang luhur. Ada orang Barat, orang Inggris, namanya Maurice Bucaille. Satu lagi namanya Mitchell Hart. Orang Asia itu namanya lain lah. Dalam bukunya Mitchell Hart pun mengarang buku judulnya 100 tokoh berpengaruh di dunia. Dia punya nama tokoh-tokoh 100 banyaknya, kurangnya. Nomor 1 dia buatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agama orang Islam dia, tapi Nabi Muhammad nomor 1 dia buatnya. Dia akui Nabi Muhammad kok akhlaknya baik. Dia orang nak masuk Islam tu bukan kerana Nabi Muhammad nak diyakininya, tapi kerana iri. Apa namanya? Iri. Iji bahasa kampungnya. Hati nuraninya tahunya Muhammad ku hebat. Elok, akhlaknya baik. Tapi harga dirinya terinjak, tak diakui Muhammad. Tak mau masuk Islam je. Baru nama lain dia buatnya. Ada namanya Socrates, ada namanya Plato, nama-nama tokoh tu. Ada namanya John Locke, ada nama John Dewey, orang asing ke? Tapi Nabi Muhammad SAW nomor 1 akhlaknya, walaupun dia tak Islam, diakuinya. Itu maka ada bahasa Minangnya, nang kurit undi, nang merah sago, nang bayi budi. Tolong sambung induk ya. Kamu matumu lah kondai ini. Jauh tu aja lelera. Nampak pi orang lah. Bisa beda kebenaran. Nang kurit undi, nang merah sago, nang bayi undi, ninda baso. Ke bahasa Minang tu. Jangan dipelesetkan. Nang kurit undi, nang merah sago, nang bayi piti, ninda rupo. Kecil apa udah kena. Apa maksudnya tu? Diuji ni induk. Contohnya kan mau menantu melamar berdua ke rumah tangga awak. Anak na dua ke samonya, tinggi sama, gagah sama, warna kulit sama. Nandak sama apa? Gelar. Gelar yang satu SAG, Sejarah Agama atau SPDI, Tamat Style Batu Sangkar. Ini UIN-nya atau Tamat IN. Pekerjaan guru TPA, MDA. Gaji 300 sebulan kredit. Dalam konten juga waktu itu dah. Nah surah lain melamar nak awak detailnya ST, Sejarah Teknik Tamat ITB. Diundang pula dulu ST ke. Kalau S2-nya nama MT, Magister Teknik.
Pekerjaan di Caltech Pekanbaru, gaji 25 juta sebulan, tapi tidak sembahyang dah. Itu logik tu. Malam tu dua nak melamar anak awak. Tak sampai 5 minit sidang putus sekali. Mengingat, menimbang, memutuskan Caltech Pekanbaru walaupun tak salah. 25 juta sebulan. Kau 300,000 kredit lah. Diuji mana awak tanya? Dia pura-pura apa lah, buat siap dengan kau lah. Ditesnya awak. Tapi bidangnya yang tadi, cuma ibadahnya ban, sembahyangnya ya, akidahnya, akhlaknya, alhamdulillah rabbil alamin yo tu. Kedua-duanya tu. Tu tes iman tu. Aku bacakan ayatnya, Al-Ankabut ayat 2. Hasiban nasu itraku yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yakinkah manusia mengatakan diri sudah beriman wa hum la yuftanun, padahal mereka belum diuji. Jangan takburlah wa. Kau siap wa alhamdulillah tapi jangan takbur. Kau alim wa alhamdulillah tapi jangan takbur. Ujian lu nadolai. Ada orang mencemoohkan orang korupsi. Orang tu korupsi kerana ada yang kena korupnya. Kerjanya bidang keuangan, misalnya korupsi. Awak tu dah korupsi, awak nak bidang itu, ya. Cuba dulu dikorup, belum tahu lah. Jadi cemeh kawan tu. Apa saja, pasti ada perbandingannya. Ada orang tak sembahyang, tapi alasnya kuat kadang-kadang. Malam pergi kerja, siang lah ya. Siang kerja sawit, mangkik sawit. Kadang-kadang sampai maghrib kerja lalitaknya, ibu rumah dah tolak sembahyang lah, masih ada alasannya. Walaupun tak boleh sebenarnya alasan tu, tapi masih ada. Tapi ada orang senang-senangnya, tak payahnya kerja dah, tak sembahyangnya, tak akan masjidnya dah. Kadang rumah dah kok masjid mah, tak payahnya, tak perlu pergi kotor ya, tak perlu pergi Honda ya, tak payahnya. Nah tadi ada alasan tu, dia litak, dia bonek, nak joginya. Anak kuliah, anak sekolah, dia mencari itu, baru dia lihat masih ada alasan, masih ada alasan, masih masuk akal. Nah senang-senang tu kadang-kadang tak lupa ini. Kami ke Jebuyur tadi ya, di kampung kok lombang masjid perlu di kota, tidak masjid dah. Kalau di kota musala ramai, masjid ramai, apalagi di komplek. Kalau kami tinggal di Pegambiran. Namun perhatikan sebabnya ada orang kota tu yang di komplek banyak orang-orang pensiun. Tak ada kerja dah. Lolok sari tak tolok dah. Kerja tak ada. Kebun sawit tak ada. Sawah tak ada kata kakak. Di kota lah namanya. Naman ketek. Pumpuit kali siang tak ada dah. Jangan seboleh lah pakai moyangnya. Jangan seboleh siang kok. Tak timbul maksudnya. Subuh jangan sampai lah timbulnya. Alasannya tadi itu memang tak ada orang buatnya sibuk kan. Nah sudah tu buat Tesla. Buat di kampung orang tak banyak ke masjid, tak banyak ke sekolah. Rupa dia yang tadi punya litak. Jago pagi itu payahnya. Tidak tolong dia. Pulang lah balik. Aku contoh kehidupan awak sehari kok. Alasan-alasan itu dalam Quran tak bisa diterima dah. Baik senang awak, baik payah awak, yang ibadah kepada Allah tetap dilakukan. Itu kesimpulannya. Nah, tadi alasan awak itu antara lain. Apa contoh tadi? Contoh ibadah lah. Contoh ibadah. Tes tadi itu akidah. Apa caranya yang tadi itu usahakan boleh terima calon menantu tadi, suruhnya sembahyang, suruh baca Al-Quran. Dia pandai baca Al-Quran atau tak? Kalau tak pandai, tunggu dulu. Kalau tadi betul ya, senangnya, payahnya, sibuk, tak sibuk, itu ibadah kepada Allah SWT. Itu antara lain menurutnya. Lama oleh setengah jam ya. Banyak lah. Tenang, boleh muncul ya. Ada masalah ya. Nyanda ke dinja boleh ya. Kau tak selama wirid terikat. Kau terikat sampai jam 2 leh. Itu sampai 5 minit.
Setelah mantap mengenai akidah, mantap, ibadah mantap, langsung ditiru sifat-sifat Rasul. Ulang balik kaji wak lama dipulai di Setiwang. Anak-anak wak pula tahulah diajar oleh gurunya. Pertama, siddiq, hafal dia wak. Benar. Benar di luar, benar di dalam. Apa kata lidah, itu kata hati. Lain di lidah, lain di hati, apa namanya? Lain di mulut, lain di hati. Namanya munafik. Kaji sudah maghrib tadi. Dalam iyo ada lindaknya. Dalam lidah ada iyonya. Menurut kawan seiring, menginjang dalam lipatan. Lalu contohnya. As-siddiq benar luar dan dalam. Iyo mana? Kadang-kadang awak kena percaya lah. InsyaAllah, kamu datang katanya. Jangan insyaAllah lah je. Jadi insyaAllah tu dia percaya. InsyaAllah kamu akan datang nanti. Lah betul jawabannya. Salah dia tu. Jangan pakai insyaAllah lah je. Datang mana lah je. Itu tak boleh tu. Itu menduli Tuhan namanya. Wa ma tasa'una illa ayyasha Allah. Kamu tidak bisa berkehendak kecuali kehendak Allah juga yang berlaku. Jadi kalau kawan menjawab insya-Allah, itulah betul tu. Insya-Allah kamu datang, kamu hadir kalau janji tadi itu. Itu antara lain. Kemudian dalam akidah siddiq adalah kata lidah Allah Maha Esa, Allah Ahad, kata hati pun Allah Esa. Kata lidah lam jalid, Allah tidak beranak, kata hati pun seperti itu. Walam yulad, Allah tidak diperanakkan, hati pun yakin. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tak ada yang sama dengan Allah sampai ke dalam hati. Itu namanya siddiq, benar keluar dalam bidang akidah. Tadi namanya benar dalam bidang pergaulan akhlak. Janji jurang, kata-kata awak, KPN. Yang benar-benar, yang salah-salah. Aku juga akidah lah. Orang munafik perangai seperti itu. Contoh sudah maghrib tadi. Basuh-basuhnya orang Islam itu, ini pura-pura Islam lah tu. Ada ayatnya. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yada'una illa anfusahum wa ma yasurun. Kecek mereka, inyo menipu Allah, inyo mengicu orang beriman, tidak tertipu kecuali diri mereka sendiri. Pura-pura namanya. Kalau kini namanya terampil. Hari Minggu sama-sama ke gereja alanya seperti orang Kristen. Hari Jumat pandai lo ke masjid. Nyu pandai lo ngaji. Pandai lo nyu baca syahadat. Malam baca Al-Quran pandainya. Terampil mananya. So orang Hindu betul, dah pura-pura Hindu pulanya. So orang Buddha betul, dah pura-pura Buddha alanya. Itu namanya munafik. Tak usah buat contoh tinggi betul. Tapi ada tak? Yang salah Bapak Ibu sekalian lah. Kini non-Muslim lah pandai baca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang-kadang ancak salam berawak gay. Bacaan ancak berawak gay. Sang pawaknya Islam. Namanya orientalis. Apa namanya? Orientalis. Dia bahasa asing lah. Tak bersawak dah. Maknanya pun orang barat ilmu timur. Contoh namanya Senok Puk Geronye, orang Belanda dulu. Itu sebagai bapa lah lahir, kami alun lah. Ada orang Belanda pun dulu namanya Senok Puk Geronye. Mengaji di Mekah 10 tahunnya. Pandai baca Al-Quran, pandai tafsir, pandai hadis, datang ke Indonesia. Berdebat di Buya Candung. Berdebat ibu ya perabe, kalau buya aku yang itu kau yang ngaji. Kiranya dah Islam kan? Nyo supaya tapangaruh orang Islam, pura-pura Islam punya. Aku namanya munafik. Tidak siddiq luar dan dalam tu. Ikut nak perlu yakini. Enggak tinggi gaji dia nak. Enggak tinggi gaji. Tu gaji istiqlal tu mah. Pura-pura Islam punya. Terkecoh adanya. Anak-anak lelono. Yang kedua, tabligh menyampaikan sifat Nabi, balighu anni walau ayat. Sampaikan dari aku walaupun sepotong ayat. Jadi bukan hanya ustaz saja menjadi membaligh ke.
Awak di rumah bisa ya. Anak awak, keluarga awak suruh sembahyang, suruh beribadah, itulah tabligh ilmu. Satu huruf disampaikan sudah berpahala. Kecil Nabi dalam ilmu tafsir disebut alif lam mim. Itu bukan satu huruf, 3 huruf. Alif lam mim. Itu saja awak ajarkan anak awak lah palo. Cik alif tu 10 palo itu. Lam tu 10 palonya. Mim 10 palonya. Apalagi ayatnya sampai awak. Itu contohnya. Sampaikan. Walaupun kena. Kemudian bagaimana menyampaikannya? Selain dari itu, kulil haqqa walau kana muran. Katakanlah ya hak walaupun pahit. Kau sampai betul tersinggungnya. Maka banyak kau mikir-mikir tu. Kau tersinggungnya betul tak jadi sampai lain. Nyo benar sampaikan saja. Cuma cara masa kan tapi lo menyuruh anak awak sembahyang, menyuruh menantu salat. Ada sebagian tu dia menantu baru kau. Lambe-lambenya lalu dibuka gambar menantunya sebuah hari. Tapi jago menantunya sebuah. Bayangkan saja. Ini jagoan dah ya. Hai Sultan. Sultan lah golo ya. Kemudian apa golo? Hai Malin. Subuh lah tiba. Sembayang wak. Kalau perlu nyo jadi imam. Ibu ya. Kau contohnya kau. Kalau menyampaikan itu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mensansu ya. Yang ketiga, amanah. Mulang kajian maulid di maulid Nabi. Amanah maknanya bisa dipercayai. Jika dulu ada tahu amanah, berarti tidak pernah nanya itu amanah. Jika ada itu amanah, bila kurang jumlah lah. Amanah itu katanya dimulai dari kata amanah, yu'minu, iman. Nabi Muhammad, siapa gelarnya? Al-Amin. Apa maknanya? Laki-laki yang jujur. Dapat kan juga dawa. Ibunya siapa nama? Aminah. Perempuan yang jujur. Sifatnya amanah. Orangnya mukmin. Negerinya aman. Coba hitung jumlahnya tu. 6 tadi. Dia kata amanah tu 6. Al-Amin. Gula Nabi Muhammad. Aminah. Ibunya. Amanah. Kaji malam ini. Sifatnya mukmin. Memang orang mukmin. Aman negeri Mekah. Itu kata-kata. Kenapa Nabi Muhammad pada maulid Nabi bersungguh? Kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kawin di Siti Khadijah yang kaya raya itu? Apa sebabnya kaya? Kenapa dia waktu itu mah nak coba maulid Nabi? Dia Nabi ku amanah. Khadijah kaya, nyo bos, nyunduk sombang, nyong konglomerat. Nabi ingin berdagang, modal tak ada. Mengalir danyo. Jo modal dari Siti Khadijah. Dia Siti Khadijah pakai kurir. Ada nama kurirnya Maisarah. Mencelik sifat Nabi Muhammad SAW. Dia jujurnya tadi, dia amanah tadi, dijadikan sebagai suami. Itu cerita panjang tu ya. Bila umurnya 40 tahun. Itu ya 25 tahun. 5 balik lah. Ya Khadijah umur 40, Muhammad umur 25. Nanti itu cerita itu lapal di Bibu dan. Kenapa Khadijah tertarik? Karena beliau amanah. Galai Nabi Muhammad. Awak dulu galai kau. Dia dua pedagang sekolah. Ada lah. Ya. Ini mau celik lapaya kini pasal kita. Mau celik toko-toko banyak tutui. Mau kira toko-toko di Padang itu tutui. Kira di Mesra banyak tutui lah. Rumah makan banyak tutui. Pacar lele banyak tutui. Lepok kedai-kedai ketik-ketik banyak tutui. Atau ada orang membeli corona tapi orang tak boleh dah. Di Pulau Bega banyaknya tu gini. Ibu jelek banget. Sawit le tak turun benar rogonya, cuma panennya kurang. Kok kehidupan awak? Tu seketik yang menyinggung hidup sehari-hari awak. Dia jujur Nabi Muhammad, maka tertariklah Siti Khadijah. Jadikan suami. Kok apa namanya? Karena jujur. Dia awak kalau contohnya orang mengalir ditawar kawan, dijawab dia awak. Kok pokok Padang teman. Dulu ambil barangnya ke Padang. Payah lah 3 hari baru sampai ke Padang. You perhati. Ditanya orang kan ya.
Tak bisa turun lepak, tak bisa leh. Kok pupuk pedang mana? Kira 3 kali untungnya. Apa beda juga kali Nabi Muhammad? Terserah kenyo. Kecilnya modal, beko terserah kurang belinya. Kini gua mau kalah mau dia tulo kala banyak nak umrah kala haji. Ketika solat di Masjidil Haram kurang azan atau di Madinah tokonya tak ditutupnya. Kita buka aja. Paling-paling juga itu tutupnya deh. Jam tangan ada situ, golang ada, cincin ada. Ini apa sembahyang tu? Ada satu buku mengecek kenapa orang Mekah banyak yang kayu-kayu. Sawahnya tak ada dah. Ladangnya tak ada dah. Rumahnya tak ada saudara. Tapi kok kayu-kayu. Rupanya setiap waktu asa azan dia datang ke masjid. Itu resep rupanya. Malah kau dari tinggurnya mah. Tutupnya naiknya. Dia kain. Tak kunci lah. Tak jual yakin tak. Jadi berarti akidah ibarat itu mewarnai kehidupan awak. Diwarnainya. Allah yang menjaganya. Tak ada orang cilok. Ngenek lain. Sidik terbeli amanah fatona. Jangan baca fitnah harap. Fatona. Fato. Tak fitnah lah. Arif bijaksana. Lundung takile. Lebah kalam. Kalau yang ikan dalam lawi dah tahu. Jantan betinonya. Itu bahasa kampung. Arif bijaksana. Nabi Muhammad itu orangnya. Kadang-kadang kecil orang kawan nak jeli alamatnya awak pura nak tahu dah. Nak jeli awak alamatnya nak tahu ya awak. Ulang arif di sana aku terbayang saja kecil orang dah tahu tanya mak. Kau ambo tembaknya mak. Cuma dulu syaratnya bibu. Jangan peraso mana, janganlah tak peraso. Belum tahu kecil orang kawak lain. Awak menganggaplah kawak ya. Ambo sebutnya mah. Tadi itu menyindir ambonya mah. Padahal tujuannya tak kawak ya. Itu tak patona nama tu, itu curiga nama tu. Curigation tu. Ambo sebutnya tu. Dan jadi ambo tembaknya mah. Tembak kutu rapek segala macam. Ada tak boleh lah. Tapi ndak arif benar tak boleh lah. Dan jadi kawak, ujung kawan, wah mana-mana tahu ya. Itu nama buka badak. Itu bahasa kampung. Buka badak. Buka badak ke apa lah? Dia lebih teringat tu ibu pernah tak tahu. Anak fatana tu arif mana? Bertambah istilah. Tahu je bayang dengan kias. Contoh bijaksana ko. Ada seorang ulama dulu sudah meninggal, beliau lama mana? Namanya Datuk Pelimu Kayo. Ketua MUI pertama Sumatera Barat. Lama meninggal lebih 20 tahun. Dia masih bersui beliau. Contohnya adalah orang fatanah dan bijaksana ko seperti membunuh ular dalam bani. Ular mati, bani tak bersirak, penokok tak patah. Itu mana bijaksananya. Bukannya pintar saja, tapi halus mainnya jerawatnya, halus mainnya. Kalau pisaunya pisau silet rumah, lalu kau tiba rumah baru tahu, lalu kau kiranya wak. Dalam lukonya, kemudian tahunya dapat dia. Asulit nombek model itu Rasulullah SAW mansuansu. Sifatnya lebih 10 piwa sambat. Rasulullah tidak pendendam. Tadi dah disinggung di Maghrib tadi. Contoh tak pendendamnya. Pernah satu hari Abu Jahal pura-pura sakit, demam jerawatnya. Tapi berita dari Nabi Muhammad, pamannya sakit. Abu Jahal punya paman Nabi, sanak jawabnya tu. Datang Nabi pergi mencelihatnya. Sakit paman, dia demam 2 hari ikut jerawatnya. Rupanya Abu Jahal lah menyiapkan lubang agar Muhammad jatuh ke dalam lubang tu. Lapuk lubang. Ketika Nabi Muhammad pulang dari rumah Abu Jahal, lupa Nabi Muhammad nak tahunya pasal lubang dah. Api jatuh. Datang Jibril. Ya Muhammad, ini lubang, hindari ini. Jadi Muhammad jatuh. Mengojellah Abu Jahal itu dari belakang. Muhammad, tunggu dulu, dia dah sadar pasal lubang tu nyampe. Jatuhnya ke lubang dan jemput sendiri tadi tu. Muhammad, tolong ambo. Tepu paman, Pak Etek jerawatnya. Ambo jatuh. Tadi dah tahu risikonya.
itulah kalau tolong bolo je. Bo jatuh kalau lubang kau. Le mau menolongnya paman, pi dengan syarat baca syahadat. Itu aman macam. Keluar bolo je. Le doi tali le dah telok dah. Apa punya tali dah telok je dah. Datang paman dek mujizat. Gantunglah ke tangan buaya paman yang kaya kata. Dah dendam aja. Boleh telok model itu kan. Awak disakiti orang, kira banyak sumpah awak mah. Sampai duit nak kesepuh je lain. Tapi doa awak dia banyaklah kata-kata awak. Nabi Muhammad tak berendam. Aman dia nya. Pendalon Nabi Muhammad pergi semayang. Bukan serat Maulid Nabi kau. Kamu saji. Dijore mori Nabi Muhammad di Abu Lahab. Baca ayat tadi ya. Dapat yada Abi Lahab bertambah sampai hujungnya. Telah merugi dua tangan Abi Lahab. Ma'agna anhu maluhu wa makasab. Harta Abu Lahab, usaha Abu Lahab tidak bisa menolongnya. Itu mana ma'agna itu? Mana Abu Lahab itu bapak yang peraboh. Abu itu bapak, Lahab itu peraboh, emosional, bergejolak. Anak Abu Lahab itu yo dijogein Nabi Muhammad nya. Kesumayang leher Nabi dijogeknya. Kada datang ke masjid, unak dipasangnya, duri dipasangnya, supaya Muhammad jangan lewat itu atau konai di duri. Disatnya malah dindiangnya dengan kotor unta dan kotor manusia. Nabi Muhammad ada Nabi ya. Maaf. Ini kalau ibu tu salah orang kawak wa mohonnya. Ini kalau tiru kawan awak dia transmigrasi. Tainjak kakinya dia awak sepatu awak baru, rompau awak baru. Tatijak dia awak. Inyo minta ngomong awak. Mas, maafkan saya. Sepatu baru awak, rompau awak, mainjak kakinya, dan minta ngomong, oh inyo, terakhir. Mas, awak tak sadar kan? Maafkan saya mas, kaki saya terinjak. Laka putih yang gila. Tiba dawak pun kira tu. Aku nak peluk dawak. Tak mahu nama cakap. Tak macam liang nama cakap. Peluk asli dawak sekali itu. Ini dah eloknya. Kau contoh yo. Jadi kelebihannya dulu. Memang waktu dulu kelebihannya halus jiwanya. Bawa agak lain lo kelebihan awak. Kau banyak makan pede kan, makan lado. Itu kena tadi itu. Tidak berdendam, pemaaf. Ada syaratnya dua. Salah orang kawa dimohon, salah orang kawa dilupon, salah orang kono tarik. Ulang balik. Syarat tidak berdendam, salah orang kawa lupon jadi kono-kono. Salah orang kono tarik. Ini telok tu. Inyo salah kawa lupa awak. Tapi awak salah kenyo, kono tarik. Cara kedua, joso awak kurang lupon, joso orang kawak kono tarik. Dibolehkan tu. Yang ketupuan lah, masuk ketupuan tu ketupuan lah mau tu. Awak nolongnya dulu mah. Dan awak lu tak jadinya dah. Atau ketupuan lah mau tu. Tak ada masalahnya lah, ketupuan. Lah jasa lah tu mah. Allah baliknya. Wala tamnun tastaksir, itu ayatnya. Jangan kamu memberi sesuatu kerana mengharapkan balasan lebih banyak. Tolong saja, jasa saja lillahi ta'ala. Salah orang kawa mohon saja. Salah awak kenyo minta maaf. Itu sifat Nabi Muhammad. Kono-kono ya kalau masuk kepada akhlak tu, akidah lah sudah, ibadah lah tu, terakhir akhlak ya. Dipayami lang pinsan so lah tibo yung jibo alas 9:30 yun nga sarip na kitiyan na rin ba nga oli alas 9:30 ya 5 menit na lang ya pasal dah 5 menit pasal dah makanlah kue dulu. Selain dari dapat tidak berendam, pemaaf,
Tapi dengan naik lagi 5 minit terakhir ko. Beliau juga termasuk orang yang sederhana. Tapi jangan salah pengertian ya. Sederhana. Baca buku berjanji. Kuyak bajunya nyo menumbuk, nyo manjai. Kuyak terompahnya nyo manjai. Lambe nasi masak nyo nolong masak. Kalau mulai kok berjuang sehari kok. Satu hari nyo balik ke rumah Siti Aisyah, nak dijaga oleh Siti Aisyah. Kiranya nasi tak ada orang. Dah boleh tak ada kerja tanah, pokoknya tak ada orang tu. Kata Nabi Muhammad, inni so'imun. Kalau nasi tak ada, ambo puasa saja. Tak bongi je lah. Pada satu hari memang tak ada lagi kena masak. Ini banyak ujian Nabi Muhammad tu. Tak ada kena masak lah. Dia ambilnya batu, digantungnya ke pawinya agar jangan sampai tobang di angin. Ingat badannya tu. Itu dalam buku lama tu mah, dalam cerita tu. Diganjel batu nak tobang di angin. Satu hari lagi lapau tiba, nasi tak ada kena makan, diminumnya air zam-zam. Itu mana Nabi Muhammad SAW. Sederhana. Itu sifat sahabat Nabi ya. Nanti satu saat nanti ada bukunya, baca semua nanti. Ini ikut contoh-contoh saja. Pergaulan beliau. Kemudian makannya pun diatur. Kata Nabi, jangan makan sebelum kenyang dan berhenti. Jangan makan sebelum lapar dan berhenti sebelum kenyang. Apa kira? Jangan tak makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Jawab sebelum puas kan tak berhenti buat lah. Sampai kenyang tak ada. Itu sifat Nabi itu. Ini tidak bulan puasa katanya. Bulan puasa ada contohnya. Bawi kamu dibagi 3 katanya. Sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga tanah pasa untuk bernafas, untuk mangok. Ini kita bulan puasa kau dah. Kau contoh kau dah. Dia makan. Jalan menunduk. Tak mengadah tarui dia. Tapi menduk itu telah dulu yang tak. Adalah carut. Adalah bahasa Minang tu. Bakato di bawah. Mandi. Lili. Dulu ke di petang mandi. Batang hari, batang perempuan. Inilah dia ada mawak. Dulu pada itu. Bahasa Minang tu. Bakato di bawah. Mandi. Lili. Itu contoh dulu. Ini tak pas lah itu. Semua istilah dulu biar lambat asal selamat. Kalau gini biar cepat asal selamat. Itu isu kalah tu. Istilah apa isu kalah? Cepet selamat. Namun dia meminta akselerasi, modernisasi. Bila sudah 3 tahun, bila sudah setahun kok 3 tahun ada buat. Namun dia itu kuliah pun itu ini. Anak bisa S1 tu kuliah 3 tahun lah tamat. S2 bisa kini setahun cepet ujian tempoh. Tak ada nama-nama kini melambek lah itu. Tapi namanya itu istilahnya tetap ada. At-ta'anni minallah wal ajalatu minasyaitan. Itu hadisnya. Lambek-lambek datang dari Allah, tergesa-gesa datang dari syaitan. Iya. Tapi maksudnya itu sifat Nabi Muhammad SAW sangat hati-hati. Dan sudah sederhana tadi terakhir beliau tidak hasad kepada orang lain. Tadilah disinggung. Orang hasad tu targetnya kecil Imam Al-Ghazali 2 saja. Target pertama supaya nikmat orang lain tu pindah ke nyo. Orang nak pindah ke nyo dah. Itu target pertama tu. Dah tercapai target pertama, target kedua lai sama-sama dak menapek. Kalau ada orang siwang calon DPRD kat 3 seorang duduk jadilah. Dia awak bersama kau. Dia dah lah sama-sama nak duduk taknya.
Iya. Kok tanya kasih keteknya Kalau terpilih itu sakit hati itu. Tambah dopok rumah tambah sakit hati itu. Ini kan jauh dah diri kawak kan dopok dari kawak. Nak cici kawak tak kurang dopok. Ada orang jauh kan. Kan jauh dah kenal jawab kan. Nak cici kawaknya. Tak sang kawak kan. Ada kini cik nori sampai jalan. Ada orang tiga. Aku tu padang kini tinggal seorang leh. Dulu sampai kini seorang leh. Wah yang iri itu kau itu. Kau dapat pindah kenyo. Kalau tak pada pindah, sesama dapat. Baru nyelonok. Ramannya. Membacakan hadisnya. Al-hasadu ya'tul hasanat kama ta'kulud narul hataba. Hasad itu, dongki itu memakan akan kebaikan sama japi memakan kayu bakar. Api yang bawa sadar. Itu bagian terakhir penutup ya. Ini mudah-mudahan nanti dengan adanya Maulid Nabi ini teladani sifat Nabi Muhammad SAW dalam 4 hal: akidah, ibadah, akhlak, tambah dan tadi namanya muamalah, pergaulan sehari-hari. Walaupun dunia semakin maju, akidah semakin diperkuat. Apa caranya? Raja wajib belajar, raja rajin madi wirid, ceramah agama. Ini tik jorong lado. Kalau istiwa engkau, wirid yasinnya kecil dengan sarif, cik semua malah. Wiridnya punya sekali sebulan, dia sakim, dia masa teriaknya. Sekali 2 bulan awak sumber Riau Jambi. Kalau dalam masyarakat, hampir tiap hari ini di Masjid Agung Darmas Raya. Besok nak ketibun si Agung kurang dari Kabupaten Agam, 75 orang jemaahnya. Hari Jumat nanti Pemda ya, guru PAI di Darmas Raya sampai 20 orang. Ada surat yang mau terima tu. Aku namanya untuk menambah ilmu pengetahuan. Dan dunia tetap, ke sawah tetap, ke ladang tetap, usaha tetap, anak tetap belajar, tetap kuliah, awak tetap berusaha. Apa namanya, seimbang antara dunia dan akhirat. Kenapa mau menyampaikan itu? Karena yang sejatinya bersida ya. Umur ini 71 tahun. Berapa umur? 71 tahun. Kamu berniat dalam kecil kapal sekda, dalam kecil kapal bupati, setelah mau pensiun nanti banyak mengikut ke daerah awak, ke kampung awak. Cuma oleh pemerintah tak jadi mau berhenti dah. Tadi pensiun di sana mau 70, tapi kena di Padang dibuka S3, Batu Sangkar menjadi UIN, Bukit Tinggi menjadi UIN, Padang Dua menjadi UIN, maka buka program doktor S3. Maka boleh aktif kembali mengajar. Cuma boleh jual HP saja, namanya online. Tapi kalau mau uji, bisa datang ke situ, harus datang. Cuma aku bisa mau kini kau di Istiwang. InsyaAllah besok di Blok B. Sudah tu tanggal 1 nanti sampai tanggal 10 kepada Allah balik. Itu informasi mengenai yang mau sendiri. Dan kami tadi saya mau jumpa Yor ya. Saya mau bagian kata. Tunggulah Bu Yor nampak lolok dah ya tu. Ayo. Kau sudah atau sikot dah. Ya. Terima kasih. Mari kita tutup dengan membaca doa Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi. La ilaha illallah al-halimul karim. Subhanallah rabbil arsyil azim. Alhamdulillah rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa lidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i wal amwat. Ya salam ya salam ya salam. Allahumma sallimna wa sallim biladana wa sallim qaryatana wa sallim jama'atana wa sallim umurana wa sallim ahla baitina ya rabbal alamin.
يا فتاح يا فتاح يا فتاح اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وعذاب الآخرة غفر الله لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربنا فاستجب دعانا فإنك لا تخلف الميعاد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah